Bonjour, bienvenue sur cette vidéo ouverture déballage de booster Pokémon. Aujourd'hui, on va vous présenter avec ma fille Mimi un des deux coffrets suivants, soit le Dracolos, soit le Ronflex. Alors Mimi, lequel tu choisis? Celui-là. Lequel? Celui-là. Le Dracolos? Oui. Ok, bon, tiens, on va me ranger ça. Ok. Bon, elle a choisi le Dracolos. Du coup, on va s'ouvrir ce joli coffret Dracolos où il y a 4 boosters évolution dedans, une grosse carte Dracolos et une carte Dracolos promo. Super belle. Bon allez, c'est parti. Voilà. On va enlever les plastiques de protection. Ici, les cartes cadeaux pour vous les amis. Et la carte Dracolos qu'on laisse ici. Tiens, on va poser ça là-bas. Voilà. On récupère nos 4 boosters. Ah ouais, non, c'est pas 4 évolutions célestes, c'est un éclipse cosmique, un évolution céleste, 2 évolutions célestes, un épée reine de glace. Super. Bon, bah c'est parti, on va s'opener tout ça. On va commencer par le des glaces et on va finir par le éclipse cosmique. Et voilà, c'est parti pour notre premier booster. Voici le petit code pour vous les amis. 2, 3, 4. Petite énergie Azora. But de Dina. Gant de justicier. Porygon. Wissempo. Watwat. Rocabot. Sucroquin. Sentier Blanche-Scie. Waouh, un Zeraora V. Elle est super magnifique. Super belle, bonne pioche pour commencer. On met ça ici. Tiens Mimi. On continue avec une évolution céleste. J'espère qu'on aura autant de chance que la première. Et c'est parti. Voici le petit code pour vous les amis. 2, 3, 4. Énergie électrique. Tentacruel. Géolite. Aérothérapeute. Baguiguane. Drabi. Chauve-souris. Tritonte. Psychoquack. Mielobus. Super Mielobus. Et en dernière, Lorges. En holo. Ah, waouh, elle est pas mal quand même. Hein. Ouais. Bon, 2 belles petites cartes. Très bonne pioche pour l'instant. On continue avec un évolution Sky. On a mal ouvert.
Voilà le petit code pour vous les amis. 2, 3, 4. J'oublie toujours le nom de cette énergie. Krabarak, gobelet d'échange, badge élémentaire, tentacule, pitrouille, drabi, love disc, granny piote, gobelet d'échange et faux sardine. C'est pas trop ça. Et voilà, on va se faire le dernier booster Eclipse Cosmic. Et voilà le petit code pour vous les amis. Et c'est parti. Une belle petite énergie haut. Absol, Lilia, Motisma, Scalpion, Togedmaro, Craque-Noix, Flabébé, Sac de nœud, Galvaran. Il a un autre nom, il s'appelle pas Greek Note aussi. Armaldo. C'est elle la plus belle. C'est fini. Et c'est fini. Et voici toutes ces belles cartes qu'on a poignées dans cette superbe coffret Dracolos. Et voilà, c'est tout pour cette vidéo. À bientôt les amis.